Ampun kula terangaken. Mulane sampean gedeng Yahudi Nasrani nemen-nemen nggih keliru. Kelirune adalah tiga agama samawi ini pernah bersama-sama ngangkat tema kesamawiyaan, kelangitan. Umpama boten enten Yahudi, Nasrani, Islam, mungkin negara ini atau dunia ini sudah hancur lewat teori kapitalistik, materialis. Jadi soal kita gak cocok be wong Yahudi dalam banyak hal, gak cocok be wong Nasrani dalam banyak hal. Tapi pasti kita akan banyak sama juga dalam beberapa hal. Mulane Kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Nak wong Yahudi Nasrani cerita, kowe aja muni yo, nak muni yo kok nang goro. Tapi aja muni ora, nak muni ora kok nang iyo. Misalnya orang Nasrani itu punya terminologi surga Eden. Ning Italia ngerono omah mewah-mewah jenenge paradisa. Paradisa itu sangka kata firdaus jamae faradis. Wong Italia ngenteni paradisa. Surga Eden, Eden yo adem. Nak kowe tiap cerita wong Nasrani mbok gorohno, berarti kowe gorohno anane surga Eden, surga paradisa. Tapi kowe meni yo keliru. Wong kono pangerane telu kowe muk sitok. Paham nggih? Niki kula aturaken. Mulane jare Quran wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Gini ku masalah-masalah samawi itu masalah-masalah yang sekarang ugemi itu namung Yahudi, Nasrani, Islam. Niki alhamdulillah tenan. Tiga agama besar ini mewarnai ciri adanya Tuhan. Meskipun Tuhan Yahudi disebut Yahweh, Tuhan Kristen Katolik Trinitas, Tuhan Islam Allahus Somad lam yalid wa lam yulad. Tapi ini penting kula aturaken karena sekarang itu gelombang materialistik di mana semua unsur dianggap karena materi itu luar biasa. Mulane kula yakin, ainul yakin suatu saat tiga agama ini akan mendialogkan diri dan menjadi baik-baik saja. Perbedaannya hanya masalah visi-visi keilmiahan. Nanti di era modern saiki tukaran saja. Paham ya, pancen padha salah pahami, padha kotoke. Tapi bahwa dulu zaman Nabi Muhammad itu sering ada dialek bersama. Misalnya dalam surat sing Madaniyah, ini kalau sebut jelas-jelas Madaniyah. Artinya secara teori usul fikih kemungkinan mansukh itu kecil, tidak ada potensi dinasah. Nggih, enggak ada potensi napa? Dinasah. Niku wonten ayat Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Jadi istilahnya hei ahli kitab. Ahli kitab maknanya Yahudi Nasrani. Ayo kita diskusi bersama-sama ila kalimatin sawa. Kita nyari titik temu bainana wa bainakum. Kita cari titik temu. Siapa yang layak jadi Tuhan? Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'an. Tetap wong Nasrani lah yakin. Misalnya ada Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu. Tetap ditakoki. Sing paling kondang sing sapa? Ya mesti bapak tuh. Jenenge bojo wedok anak tetap kalah bapak. Sing kodang tetap sitok. Iya ya tetap sitok. Ya milih sitok ae. Orang Yahudi tidak punya masalah trinitas karena orang Yahudi tidak punya dosa syirik. Enggak udah dosa apa? Mulane Quran nak cerita dosane wong Yahudi mesti wayak turunan nabi wiril tukang mateni nabi. Mereka wong Yahudi gak direputasi dosa syirik. Dosane tukang mateni. Nganti saiki wong Yahudi dosane mau tukang mateni tok, Pak. Jadi bangsa Zionis itu tradisi dosane tukang napa? Mateni. Tapi tidak ada dosa syirik. Paham ya? Tuhan Yahudi tunggal niku Yahweh napa? Yahweh. Iku nak teng ejaan Latin Y besar A H besar W E H besar Yahweh. Lah Yahweh nak sampean maca ya Allah mbok imalahno iku ya wis napa? Yahweh sama. Kowe nak imalah Ibnu Amir wa duha wa laili idza saji mawadda rabbuka umma qul. Iku padha. Sehingga Quran wani nantang ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Tapi ketika Gus Dur melakukan dialek beragama itu asing cara pondok pesantren. Kok santri wis ora ngaji Quran, mengaji Fardun rapat. Bakatane makmum masbuk mek muafik najis bola dua mek mutawas sito. Dadi tema-tema besar agama aja ora paham. Jadi kudu tobat pancen memang enggak paham. Wong asing tenan mek ayat iku ya asing tenan. Sing paham iso dihitung termasuk kula niku termasuk bejo kula termasuk paham. Lho asing kan. Ngiranya dialek antar umat beragama itu satu teori modern yang difasilitasi LSM atau beberapa media. Padahal enggak, dialek antar umat beragama itu tua sekali, yaitu di surat Makkiyah apa Madaniyah sudah ada ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Coba kita cari titik temu bainana wa bainakum. Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidza ba'duna ba'dun arbaba min dunillah.
Kita harus sepakat bahwa kita ini manusia. Ciri utama manusia itu satu, yaitu tidak bisa jadi Tuhan. Jadi sebetulnya ciri yang khas pada manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Wala yattakhidha ba'duna ba'dun arbaba min duni. Paham ya? Artinya jangan ada Tuhan yang dari unsur manusia. Karena ciri utama manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Iya. Sehingga zaman itu tiang Yahudi sing masuk Islam nggih kathah, kados Abdullah bin Salam, nggih Ibnu Abi Laila nggih kathah. Tiang Nasrani nggih kathah. Sampai Quran cerita teng akhir juz 6, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladziina qalu inna takbirun wa idza sam'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haqq. Ketika wong Nasrani Najran niku diwacana surat Yasin niku nangis. Ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya yang dibawa Muhammad terhadap apa yang dibawa Nabi sinten Isa. Do masuk Islam. Saiki padha kotoke. Sing santri ya wis ora roh kakean Faraun niku. Paham. Repot nang nerangno padha ora roh ya napa? Repot. Sing rohan kaya kula ora pati payu ya repot. Ya kula bareng ora pati payu. Kiai gaya kaya kula ora populer. Sing populer sing pidato-pidato. Tapi cara argumentasi ilmiah mbok kuwati, nak depan-depan mbok alam. Tapi jelas itu cara dalil-dalilan itu ketoke bener kula. Maksudnya iku ngkarwan ana ayate terus secara tarikh nggih jelas. Sing ame digo dalil walan tardo angkal Yahud walan Nasara hatta tabi'an. Lha iku maknane ku piye? Kan yo ora jelas. Ayat iku artine ngeten, wong Yahudi iku mati iku ora ngarah rido. Nak kowe ora dadi Yahudi. Wong Nasrani yo ora rido nak kowe dadi Nasrani. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi, teng beberapa tafsir. Ini maknane ayat niku sederhana. Iknatun lirrasul fi tomaihi li imanihi. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi beberapa tafsir. Ayat itu hanya memberi maklumat, memberi warning, memberi iklan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mat, kowe iku keliru, arep-arep wong Yahudi masuk Islam. Wong Yahudi dhewe malah arep-arep kowe dadi Yahudi. Dadi maknane wong ngono tok niku. Dadi kamane ngene lho, ana toko cilik meh bangkrut. Sing sitok toko gede. Lah sing toko cilik kepengin arep-arep sing gede bangkrut. Padahal sing gede dhewe kepengine sing cilik lah bangkrut, ganggu wae, paham. Jadi artinya niku walantar itu bukan masalah ideologi argumentasi ilmiah mboten, niku masalah-masalah tren, masalah mat kowe wis arep-arep Yahudi masuk Islam piye. Nak mereka iku arep-arep masuk Yahudi. Dadi wis anggap wong liya lho, mat ora usah bakas arep-arep napa? Yahudi. Sampeyan delok maknane mboten niku. Kalau masalah argumentasi ilmiah, itu orang Yahudi, Nasrani, Islam sering pada titik temu. Ngene ku ila kalimatin sawa. Nggih. Jadi sebetulnya ketika Tuhan sudah Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak itu masih menyisakan pertanyaan. Lalu yang paling hebat siapa? Tentu ada jawabannya. Yang paling hebat itu mestinya Tuhan Bapak. Paham ya? Mulane wonten cerita lucu. Kalau ngaji teng Yogyakarta guyu, Nasrani iku mau wani cerita Tuhan Bapak mbek Tuhan Ibu. Tapi rawani cerita kapan kelone, paham ini perlu. Mulane Quran cerita. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa? Sahibah. Anak hale kaya apa lahu kedhe Allah iku waladun duwe anak. To walam takun hale ora ana lahu kedhe Allah sapa sahibatun kanca wedok. Kudune nek diceritakno anak kudu diceritakno carane, paham ya? Ya repot. Jadi artinya begini. Pada akhirnya mereka juga meyakini bahwa Tuhan anak pasti tidak urusan begitu. Dan tidak ada urusan genetik yang sempal sing tok anak. Pasti tidak urusan begitu. Jangan-jangan hanya urusan nisbah. Urusan apa? Lah nek ngono hakikate tetep lam jalid walam. Lah ngerti paham ya. Ini ngaji kelas tinggi paham ya. Sampeyan bendong ben ora goblok teman-teman paham gitu. Wah itu tugas ulama itu ben umat ora goblok teman-teman. Nak nganti pinter wangel. Sementing ora goblok napa teman-teman. Paham ya. Mulane Quran ada nyindir anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa sahibah. Kok iso darani duwe anak? Iku kapan maine kan? Lho nek tenan. Jadi cerita Quran belum betul. Artinya begini, sebetulnya itu ya itu masalah-masalah nisbah. Dan ternyata betul dalam dialog-dialog antar umat beragama mereka juga ngakui itu hanya urusan apa nisbah. Paham ya urusan apa? Nisbah. Ya, tapi kan ngaji ngeten iki lho. Ya artinya ya kula pokoke atas nama ilmiah kula terang.